Hola, hola, hola. 1, 2, 3. Hola. Falta 3. Hola. Aníkena ñahendu ha ndajajapói. En unos momentos vamos a dar comienzo con la reunión, hermanos. 17. Estamos. Bienvenido mante hermanokuéra, ñande aty, ko ka'arúpe, ko pyhareve peguarã, perdón. Oikoite esfuerzo cada uno pejapóva peju hag̃ua salón-pe ha avei oñeconecta hag̃ua Zoom rupive ha avei YouTube rupive. Así que seguramente ko aty omombaretéta ñande jerovia ha avei omokyre'ỹ para seguir adelante en este tiempo, ¿no? Así que ñamoñepyrũ porã hag̃ua iporãveháicha ikatu oñondive japurahéita pe purahéi número 97, he'i el tema Ñadepende Ñandejára ñe'ẽre jaikove hag̃ua. Así que upéi ñañembo'éta Jehovápe. Ñadepende. Ore Ru guasu reimévo yvágape Ñandejára Jehová, gracias mante ko este día más de vida. Ha avei pe oportunidad de roñembyaty ko oportunidad Jehová. Ha avei gracias mante Jehová pe instrucción ha pe posibilidad de ser parte de tu pueblo Jehová es un privilegio maravilloso Jehová que queremos siempre apreciar. Ha avei pe esperanza nde ome'ẽ oréve, sabemos que roñemokyre'ỹiterei Jehová en este tiempo tan difícil, con tantas preocupaciones ha situación ijetu'uiterei completoite ko Jehová. Por eso ehovasamína umi hermanokuéra que tendrán parte aquí desde la plataforma, ha avei completoite pe auditorio para que podamos sacar el máximo provecho de esta reunión, animarnos y fortalecernos en sentido espiritual para seguir adelante con esta maravillosa esperanza que tú nos das. Ha avei ehovasamína umi hermanokuéra completoite ko yvy, sabemos que ohasa situación ijetu'úva, quizás están en guerras en diferentes partes del mundo, ha persecución, ha avei desastres naturales como en Turquía, hetaiterei hermano ohasa situación ijetu'úva, Jehová. Avei tou ne reino, Jehová, ko'ẽroitéma, ha toñembotuicha nde réra completoite ko yvy. Ha Jesús rupive taupéicha. El hermano que nos visita es el hermano Pablo Fernández de la congregación Loma Hermosa Guaraní. El tema que nos hablará será Aníkena ñahendúnte ha ndajajapói. Lo escuchamos. Peteĩ mitãkaria'ýngo oripara osẽ hag̃ua la okẽ rupi, la ijavuéla rógagui. Og̃uahẽtavo pe okẽme ohendu la ijavuéla osapukái chupe, ojoko chupe. Mba'éiko abuela he'i chupe. Nemandu'ápa hína ne mitãpe umi mba'e reguerútava chéve he'i, porque ijavuéla ojokuáita chupe almacén-pe hína. Sí, chemandu'a he'i. Ha mba'épa la umía hína? Bueno, he'i un kilo de pan, ha he'i café, ha péicha naimandu'avéi. Por más que la ijabuela he'i chupe kuri la umi mba'e ha'e ogueru va'erã, ajépa nde se ve que ohendu pero ndojapysaka porãi, noñatende porãi la he'íare chupe, entonces hesarái. Ajépa iconocido lento ñandéve ko situación, che rehe oiko jepi avei, ajejokua jave supermercado-pe, ag̃uahẽ g̃uarã ja chemandu'aveiete oĩ mba'épa la ojejeruréva chéve, ajépa. Porque ñahendúramo jepe, ajépa ndajejapysaka porãi, entonces pya'e ñanderesarái umi mba'e ñahendúvagui. Upéicha rupi pe ñahendu ndahe'iséi hína solo la ñahendúnte umi oje'éva, sino que jajapysaka porã, en el sentido que ñañeha'ã ñanemandu'a umi ñahendúvare. Porque ajépa que jajejokuái mba'érõ ha ñanderesarái la jagueru va'erã jaha jeýta. Ndaha'éi la ivaietereíva upéva ajépa, pero jajapóta doble de trabajo. Pero oĩ en otras ocasiones, en otras circunstancias, pe jajapysaka porã iñimportanteveha, porque ñande rekove ikatu odepende umi mba'e ñahendúvare ha jajapo umi mba'e oje'éva ñandéve. Upévare ko pyhareve ñañe'ẽmíta hína mba'érepa iñimportantete la ndaha'éi ñahendúnte, sino avei jajapo. Añetehápe Jesús oĩvare yvy ape ári, mante he'íva ko umi hénte ohendúvape chupe, ojapysaka porã hag̃ua la he'ívare chupekuéra. Mba'érepa oiméne Jesús he'i chupekuéra upéicha ra'e? Bueno, ikatu jaleemi la Bíbliape pe razón Jesús ome'ẽva chupekuéra mba'érepa iñimportantete va'ekue hikuái ojapysaka porã hese. Ha avei péa ñanderupyty ñandéve avei. Jahekáta Juan capítulo 17 ha jaleéta upépe pe versículo 3. Juan capítulo 17 versículo 3. He'i upépe umi hénte oikove hag̃ua pára siémpre, tekotevẽ ndekuaa ndéve. Nde hína Ñandejára teete ha peteĩetéva oikuaa va'erã avei Jesucrístope, upe nde rembou va'ekue. Jahechakuaápa? Pe ñande rekove odepende hína he'i jaikuaa porãre Ñandejárape ha Jesucrístope. Ha mba'éichapa ikatu jaikuaa porã chupekuéra? Bueno, ñahendúvo umi mba'e he'íva Ñandejára Ñe'ẽ la Bíbliape. Upévare iñimportantete hína ñañatende porã mba'éichapa jajapysaka ha upéi ikatu hag̃uáicha jajapo umi mba'e oje'éva ñandéve. Ñane tiémpope oĩ heta hénte olee ha ohendúva la Biblia he'íva. Péro oiko haguéicha Jesús tiémpope avei, naentéroi opena ko'ã mba'ére. Algúno rehe oiko upéva pórke ostudia mboyve la Biblia, opensáma por ehémplo ndasiertoiha la he'íva upépe. Osino katu ombotavy chupekuéra yvyporakuéra arandu ha oĩ katu ohejávo odistrae chupekuéra ótra kósa, umi mba'e oikóva ñane tiémpope. Así ke heta rrasón oĩ mba'érepa la hentekuéra ko tiémpope nohendúi o ndojapysakaporãi Ñandejára Ñe'ẽre. Péro jalee haguéicha Juan 17:3-pe, jajesalva hag̃ua tekotevẽ jajapysaka porã la he'ívare Ñandejára Ñe'ẽ. Ha upevarã ñaneumílde va'erã, ajépa? Pórke a vése ñande nañaneumíldeiramo, a vése ndajaipotaguasýi oje'e ñandéve umi mba'e jajapo va'erã. Ñande ñapensase ke ñande voi ikatuha jadesidi ha jaikuaa mba'épa iporãve ñandéve g̃uarã ha mba'éichapa jaiko va'erã. Péro ñapensáramo upéicha, ajépa ke nde ndajahejamo'ãi hína pe Ñandejára Ñe'ẽ ñandegia. Ha upéicha rupi ikatu jadesidi vai ha oho vai ñandéve. Ha la ivaivéva ndajahupytymo'ãi pe jeikove opave'ỹva. Upévare entéro mba'e jajapóta jave ha jadesidítarõ algúna kósa ñande rekovépe, iporãitereíta jajapysaka umi konsého oĩvare la Biblia. Ha jasegi ha jareko enkuénta umíva ikatu hag̃uáicha jajapo umi mba'e ou porãvétava ñandéve. Upévare iñimportantete hína ke una vez ke jajapysaka o ñahendu Ñandejára Ñe'ẽ he'íva, ñamoĩ en práctica, jajapo umi mba'e oje'éva ñandéve. Ha la Biblia upéicha voi he'i ñandéve. Ikatu jahekami pe kárta de Santiago, pe capítulo 1-pe. Ha jaleéta upépe pe versículo 25. Ha upépe ohechauka porãitei ñandéve ke ndaha'éi la ñahendúnte va'erã, sino la iñimportantevéva hína ñamoĩ en práctica, jajapo umi mba'e oje'éva ñandéve. Santiago capítulo 1, versículo 25. He'i upépe, Péro pe omaña porãva Ñandejára léi perféktare, ome'ẽva liverta ha ojapo upépe he'íva, ndaha'éi peteĩ persóna ohendúnteva ha upéi hesaráimava. Upéicharõ ha'e ojapo hína Ñandejára rembiapo ha ovy'áta ojapo upéva. Ajépa hesakã porãite ñandéve ko'ápe? Ke he'i ñande jalee ha jastudiáramo Ñandejára Ñe'ẽ, he'i upéva ñanebeneficiarã, ome'ẽ ñande libertad, ñande libera heta mba'e ikatúvagui ñande py'apy o ñande reko vai. Péro he'i ñandéve ke la resultado he'i siempre iporã, porque javy'a jajapóramo umi he'íva Ñandejára Ñe'ẽ. A veces ikatu ñapensa que jalee la Biblia, jaestudia, ajépa ha ijetu'u jajapo hag̃ua entéro mba'e he'íva upépe. Ha añetehápe upéicha voi, nañandejeheguínte ndaikatumo'ãi jajapopa umi mba'e Ñandejára oha'arõva ñandehegui. Péro la ventaja jareko ke nañaiméi ñane año. Ñandejára iguéno rupi ome'ẽ ñande ijespíritu sánto ñaneipytyvõ hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñamoĩ en práctica umi mba'e ha'e ñanembo'éva ha incluso ome'ẽ ñandéve pe pu'aka jaheja hag̃ua umi mba'e vai jajepokuaa va'ekue jajapo hína anteve. Ajépa? Porque ñande jaestudia ambue la Biblia ñañeacostumbra kuri jaiko peteĩ hendáicha. Ha umi umi costumbre a veces imbarete, hasy jahejapa hag̃ua. Pero Jehová ijespíritu sánto rupi, rupive ñaneipytyvõ ikatu hag̃uáicha jajapo umi cambio ha incluso jaheja voi umi práctica noĩporãiva. Upevarã jahayhuva'erã Jehovápe, porque jahayhúramo chupe, upéicharõ mante ifasilvéta ñandéve ñahenduse hag̃ua chupe ha jajapóta umi mba'e ha'e ñanembo'éva. Ha katuete, entéro mba'e oúva Jehovágui ñandéve ou porã, ideprovécho ñandéve. Jehová he'i voi ke ñanembo'e ndaha'éi ijupe g̃uarã, ni chupe oho porã hag̃ua, porque añetehápe ha'e oiko porã vai siémpre, ajépa? Péro he'i ke ñanembo'e ñane vienrã. Ha ñande jajapóramo ha jasegíramo umi konsého ha'e ome'ẽva ñandéve, katuete ñandepy'aguapy ha jaiko tranquilove. Añetehápe jaevita heta akãrasy ko ñane tiémpope. Ha ani jadudáti, tekotevẽhápe katuete ikatu ñakambia. Ñande jareko guive pe deseo, Jehová ñaneipytyvõta katuete. Oimérõ ñande apytépe oĩ voi heta persóna, ajépa, ostudia rire la Biblia ojapo va'erã kuri heta kámbio ha ohechakuaa ke ikatuha, por más de que a veces alguno opensa ndaupeichaiha. Péro omombe'umíta peẽme peteĩ experiencia ohechauka porãva ñandéve ke incluso persóna heko vaieterei va'ekue ikatuha okambia pe ojapysaka porã rupi pe Ñandejára Ñe'ẽre ha Jehová oipytyvõ rupi chupe. Ambo'éta mbykymi peẽme peteĩ experiencia péva Juan héra peteĩ karai casi dos metros ipuku ha'e tuicha oĩ. Ha'e heko vaieterei, ika'u ha he'i oñorairõsénte voi, ichargel voi la, porque ojeroviave ijehe pues ajo. Opare he'i voi chupe que ibusca pleito ndive, o sea que oñorairõsénte voi ha oime'ã rei ojotopahápente. Pero péicha oikoha rupi hína he'i que peteĩ díape ojapi chupe que dos tiros que ha aunque nomanói he'i opyta paralizado. Ndaikatuvéima oguata, entonces opyta tupápe ko karai, okambia la isituación. Umi péicha oĩhápe hína ovisita chupe testigo de Jehová-kuéra, ha ajépa okomparti hendive pe esperanza jarekóva ñande ikatuhápe jaiko teĩ mundo pyahúpe ha ikatutahápe jey ha'e oguata avei. Aunque al principio kuri ndaha'éi la ointeresaiterei chupe, pero la idea de que ikatu oguata jey ha orrecupera la isalud oatrae chupe. Entonces oñepyrũ ostudia la Biblia Juan. Ha mbeguekatúpe he'i que ko estudio de la Biblia-pe ohendúva pe Ñandejára Ñe'ẽgui omba'apo hese ha oipytyvõ chupe okambia hag̃ua oho. Mbeguekatúpe ja ndopitavéima, nomokõguasuvéima ha incluso okambiáma pe oñe'ẽ lája avei. Ha tanto okambia que he'i la iñamigokuéra anteve oikómi va'ekue hendive ko'ág̃a ja noĩsavéima hendive. Porque he'i Juan oikóma santo ko'ág̃a he'i. Outave chupekuéra he'i kuri pe ijargélva pe ojapóva mba'e vai, que la ko'ág̃a ko Juan ide otroite aja iguénoma ha'e. Pero upéicharamo jepe, por más que la iñamigokuéra oheja chupe he'i que Juan osegi oestudia la Biblia. Ha con el tiempo, ojerovia rupi Jehováre ajépa ojebautisa. Así que ko experiencia ohechauka ñandéve que por más que ñande ikatu jajapo kuri heta mba'e ha jareko heta costumbre naiporãiva, la ñande ñahendúramo Ñandejára ñe'ẽme oĩva ha Jehová ñanevendesíramo, ikatu katuete ñakambia avei ha jaiko pe oñeha'arõháicha ñandehegui. Ha ovale la pena ñañeha'ã ñahendu ha jajapo umi mba'e oĩva Ñandejára ñe'ẽme, pórke añetehápe ko'ã mba'e ogueru ñandéve heta vendisión. Ajépa ñande jajapo umi kámbio iporã ñande rekovépe ha tuicha voi javy'ave ha jadisfrutave ñande rekove ha javy'ave ñane familiakuérandi ha péicha heta provléma jaevita. Péro jahechamína mba'épa he'i ñandéve Mateo capítulo 7. Ñanemokyre'ỹva upépe de que ñande ñañeha'ãmbaite va'erã ñamomba'e umi mba'e Jehová ñanembo'éva ha ani jasegise jaiko ñande ñandegustaháichante. Mateo capítulo 7, jaleéta umi versículo 21 al 23. Ñapendemoramína mba'épa he'i Jesús Mateo 7, 21 al 23-pe. Porque a veces hay personas opensáva que, por ejemplo, ñane mba'e porã rupínte javalémaha, que natekoteĩha katuete jajapopa umi Ñandejára oha'arõva ñandehegui. Pero Jesús he'i, Naentéroi he'íva chéve Señor, Señor, oikéta pe Rréino yvagapeguápe, sino umi ojapóva che Ru yvagapegua rembipota añoite oikéta. Upe díape oĩta heta he'íva chéve, Señor, Señor, ore ningo roñe'ẽ nde rérape, ha nde rérape romosẽ umi demóniope, ha nde rérape rojapo heta milágro. Péro che ha'éta chupekuéra, Che ndapoikuaái. Tapeho ko'águi peẽ ningo ivaívante pejapo. Jahechakuaáva, ndaha'éi suficiente con que ñande ha'e buenas personas ha de vez en cuando jaipytyvõmimi ñande rapichakuérape, ha incluso algunos he'i voi que umíva ojapoha ñande Jesucristo rérape. Pero he'i ko'ápe Jesús que umi ojapóva che Ru yvagapegua rembipota añoite, ha'e hína la orekóta iñaprobación. Así que upévare ñande ñañeha'ãmbaite va'erã jajapo umi Ñandejára oha'arõva ñandehegui ha ani ñandéve ñandegustávante, sino que ñakumpli Ñandejára voluntad, umi ha'e oha'arõva ñandehegui. Ha una de las cosas Ñandejára oha'arõva ñandehegui hína ko tiémpope, ha'e japredika umi notísia porã, jagueraha ótrope pe Ñandejára ñe'ẽ ha ñaipytyvõ chupekuéra ohechakuaa hag̃ua mba'érepa iñimportantete ohendu ha ojapo hikuái pe la Bíbliape he'íva. Ha añetehápe Jesús voi ou va'erã ko yvy ape ári, he'i ke ha'e upearã ou oikuaauka hag̃ua la verdad. Así que Jehová onkarga va'ekue Jesúspe ombo'e hag̃ua la héntepe iñe'ẽ la Biblia. Ha ha'e ojapo va'ekue péicha. Ajépa ñapensáramo Jesúsre, ha'e pe durante el tiempo duraba pe iministerio, ha'e oñeha'ãmbaite ogueraha hag̃ua pe mensaje porã la héntepe. Okorre pe Galilea ha Judea tuichakuére oipytyvõ hag̃ua umi ojapysaka porãvape hese oiko hag̃ua chuguikuéra idisípulo. Péro ndaha'éi sólo ha'énte ojapóva ko tembiapo, síno ke omanda avei isegidorkuérape ojapo hag̃ua péva, opredika hag̃ua umi notísia porã oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, oipytyvõ hag̃ua chupekuéra oiko hag̃ua idisípulo. Ha añetehápe umi Jesús segidorkuéra síglo primérope ojapo va'ekue péicha, pórke la Biblia he'i ke kon el tiémpo ndaipóri hague lugár yvy ape ári ha'ekuéra nomog̃uahẽi hague pe notísia porã. Añetehápe ha'ekuéra ohendu va'ekue ha ojapo Ñandejára volunta, tánto Jesús ha umi isegidorkuéra síglo primérope. Péro mba'épa oĩ ñandehegui? Sera ke oñeha'arõiti ñandehegui jajapo avei ko tembiapo japredika pe notísia porã? Umi jahechamína mba'épa he'i Jesús kuri pe Héchospe. Ikatu jahekami Hechos capítulo 1 ha pe versículo 8. Ha pépe jahechakuaáta ke añetehápe ko tiémpope Jehová oha'arõiti ñandehegui hína avei jajapo ko tembiapo. Hechos 1:8. He'i upépe, Péro oñeme'ẽta peẽme podér pe espíritu sánto ou vove pende ári, ha oikóta pendehegui che testígo Jerusalénpe, oparupiete Judéape, Samáriape ha umi lugár mombyryvehápe jepe ko yvy ape ári. Jahechakuaápa ko mandáto Jesús ome'ẽ va'ekue? He'i ke entéro oikóva chugui isegidór, idisípulo, orekóta ko rresponsavilida. Pórke he'i ke oñeme'ẽtaha chupekuéra podér pe espíritu sánto rupive ha opredikáta hikuái umi lugár mombyryvehápe jepe ko yvy ape ári. Ha ko tiémpope ñande ha'éva Jesús segidór, entónse jarekóiti ko rresponsavilida ha ko ovligasión japredikávo ko múndo tuichakuére umi notísia porã. Ha añetehápe Jesús he'i va'ekue oĩ de ke la oikóva chugui idisípulo añete ha ha'éva hína ipy'aporãva ojapo va'erãha ko tembiapo ha ojehechakuaáta hína pe predikasión rupive. Ikatu jahechami upéva avei Mateo capítulo 13-pe. Jahechami mba'éicha ko proceso kóva Jesús odescribi. Mateo capítulo 13, jaleéta umi versículo 18 guive al 23. Pehundumi ko'ág̃a mba'épa he'i pe ehémplo oñe'ẽva pe agrikultór rehe. Pe semílla ho'a va'ekue pe tapére, péva orrepresenta oĩ jave peteĩ persóna ohendúva pe mensáhe oñe'ẽva Ñandejára Rréinore, péro nontendéiva mba'épa he'ise. Upéi ou Satanás ha oipe'a pe oñeñotỹ va'ekue ikorasõgui. Ha pe semílla ho'a va'ekue ita ári, oĩháme michĩmi yvy, upéva hína pe ohendúva pe mensáhe ha pya'e voi oguerovia vy'ápe. Péro pe mensáhe nog̃uahẽi rupi ikorasõme, sapy'aiténte okakuaa. Ha pe persóna ohasa asy térã oĩvo oñemoĩva hese pe mensáhe káusare, pya'e oguevi jey. Pe semílla ho'a va'ekue ñuatĩ apytépe upéva hína pe persóna ohendúva pe mensáhe, péro ojepy'apyeterei umi mba'e oikotevẽvare oikove hag̃ua ko múndope. Upévare umi rrikésa tuicha ombotavy chupe ha nopermitíri pe semílla okakuaa ha upévare ndahi'ái. Umi semílla ho'áva yvy porãme orrepresenta umi persóna ohendúva pe mensáhe ha ontendéva mba'épa he'ise. Umíva si hi'a ha osẽ porã. Oĩ hi'áva 100 peteĩ semíllagui, oĩ hi'áva 60 ha ótro katu 30. Jahechakuaáva mba'éichapa hína la efecto oreko pe ñande ñahendu pe noticia porã oiko ñandehegui Jesús discípulo. He'i ke ñande ikatu upéi japroduci. He'i ke umi hi'a ha osẽ porã. Upéva he'ise ke ñande avei japredika umi noticia porã. Ha la resultado idiferentepa. Peteĩ semilla-gui, o sea que ñandehegui ikatu upéi oiko 100 semilla, otro 60, otro 30. De acuerdo la territorio japredikahápe aje, la reacción de la gente. Pero ñande jajapórõ ñande parte, ñamosarambi pe semilla ikatu hag̃uáicha oproduci. Así que entero ha'évagui Jesús discípulo, umi ha'arõ jasegi ñañeha'ãmbaite jagueraha pe noticia porã ñande rapichakuérape. Ndaikatúi voi ja'e jajapoha Ñandejára rembipota, japredikái umi noticia porã. Así que péva ha'e peteĩ marca ohechaukáta hína ñande ha'eha añetehápe Jesús seguidor ha Jehová tembiguái. Añetehápe ko tiémpope ñande testigo de Jehovakuéra jajapo ikatumíva hína ñakumpli hag̃ua pe mandáto Jesús oheja va'ekue ñandéve. Ha jahechakuaa voi umi ami informe rehe, ajépa ke yvy tuichakuére ojepredika hína opa rupiete ha ñane organisasión ojapo voi umi ikatumíva ikatu hag̃uáicha pe notísia porã og̃uahẽ entéro persónape. Ha añetehápe sa'ipaitéma la tiémpo ikatu hag̃uáicha ñakompleta ko tembiapo. Upévare iñimportantete jasegi ñamotenonde ha jajapo ikatumíva predikasiónpe. Ha péicha jahechauka hína ke añetehápe ñahendu ha jajapoha umi mba'e oñeha'arõva ñandehegui. Pe Jehová pe mandáto ome'ẽva ñandéve ñañeha'ãha jakumpli hína. Ha más ke núnka iñimportánte ko tiémpope jajapysaka porã umi mba'e ñahendúvare, pórke sa'ipaitéma la tiémpo opa hag̃ua ko múndo aña. Ha nañañatendéiramo ikatu ñahendúnte, péro ndajajapói umi mba'e oje'éva ñandéve. Ha péva pe pelígro ojeeskrivi oĩ la Bíbliape ikatu jahekami, Santiago capítulo 1. Ha jaleéta umi versículo 22 al 25. Santiago capítulo 1, 22 al 24. He'i ñandéve upépe. Santiago capítulo 1, 22 al 24. Upéicharõ jepe, pejapókena Ñandejára ñe'ẽ he'íva, ha ani pehendúnte, ha ani peheja penembotavy umi japu la hénte opensáva. Oĩramo ohendúnteva Ñandejára ñe'ẽ ha ndojapóiva, ojogua peteĩ kuimba'e omañáva pe hováre peteĩ espéjope. Ha'e omaña ijehe pe espéjope, péro upéi oho ha ensegída hesaráima ipíntagui. Ajépa iñinteresantete ko ehémplo ome'ẽva ñandéve ko'ápe, ke la ñahendúnte ha ndajejapói ndovaléi mba'everã, ajépa? Pórke ñande a vése ñamaña ñandejehe pe espéjope ha jahecha por ehémplo hatã ñañakãkarãi, péro ndañañakãkarãiramo mba'erã ñamaña la espéjope ra'e, aja? Pórke ndoservíri ñandéve la ndajejapóiramo umi kámbio tekotevẽva. Ha upéicha avei la ñahendúnteramo la Ñandejára ñe'ẽ ha ndajejapói, entonces ndoservíri ñandéve mba'everã avei. El apóstol Pablo he'i va'ekue umi cristiano hebréope ke ha'ekuéra upéicha rupi og̃uahẽ hague peteĩ punto de que ha'ete umi mitã he'i pe kambýnte ho'u, pórke he'i ke ha'ekuéra ohendu péro noñepy'amongetái ha noñeha'ãi ojapo umi mba'e oaprendéva. Ha upéicha rupi ndokakuaái en sentido espiritual ha he'i ke iñate'ỹ hikuái va'ekue ontende hag̃ua Ñandejára ñe'ẽ. Ajépa nahe'ẽite ñande péicha avei, ke ñahendu umi mba'e oje'éva, péro nañañeha'ãi ñamoĩ hag̃ua en práctica ha jahechakuaa mba'éichapa ikatu ñande jajapo porãve umi mba'e oñeha'arõva ñandehegui. Ha upevarã ñañeha'ãrõ jaaprovechapaite opa mba'e Jehová ome'ẽva ñandéve iñorganisasión rupive ñaneipytyvõ hag̃ua ikatu hag̃uáicha ñamombarete ñane amistad hendive ha káda día ñantende porãve mba'épa ha'e oha'arõ ñandehegui ikatu hag̃uáicha siémpre ñajapysaka porã ha jajapo umi mba'e oje'éva ñandéve. Añetehápe Jesucristo ñanemyakã ha oiporu pe esklávo de konfiánsa ha iñarandúvape ome'ẽ hag̃ua ñandéve umi aliménto ñaikotevẽva ko tiémpope. Ha upeichaite hína, ajépa? Por ehémplo umi rreunión ha puvlikasionkuéra Ñaneipytyvõ jastudia hag̃ua Ñandejára Ñe'ẽ ha ñaĩ hag̃ua preparado jajapo hag̃ua opaichagua mba'e iporãva. Añetehápe cada vez que jaju ko reunionhápe o ñamaña pe ñande página de internet-pe, jatopa umi información tuichaiterei ñaneipytyvõva, ikatu hag̃uáicha ifacilve ñandéve ñantende ha jajapo umi Jehová rembipota. Upévare iñimportantete ani jafalta reunionhápe ha jajeprepara porã siempre ikatu hag̃uáicha ñañebeneficia porã umi mba'e ñanembo'évagui upe jave. Tekotevẽ siempre jaaparta tiempo jastudia hag̃ua ñane añoháme, jastudia ñane familia-ndi. Ha péicha jaipurupaite hína umi herramienta Jehová ome'ẽva ñandéve ñanepytyvõ hag̃ua ikatu hag̃uáicha siempre jajapo umi mba'e ñahendúva. Jaaprovechapaitékena opa mba'e ikatúva ñaneipytyvõ jajapysaka porã hag̃ua ha péicha jajapóta hína jahávo Jehová voluntad ha'e oha'arõháicha ñandehegui. Péro mba'érepa ovale la pena ñañeha'ã jajapo ko'ã esfuerzo ha jajapysaka porã umi mba'e ñahendúvare? Bueno, tuicha la bendición ñanera'arõva jajapóramo péicha. Porque Jesús he'i va'ekue voi que dos tapénte oĩha ñane renonderã. Peteĩ ha'e pe tape hi'ánchova ha ótro pe ipo'íva. Pe hi'ánchova he'i oraha ñehundípe, ha pe ipo'íva ñandereraha jeikove opave'ỹvape. Ha la bendición jahupytýtava ñande hína la ñañeha'ãrõ jejapysaka porã ha'éta hína pe ikatu ñañemantene pe tape po'íre ha jaha pe jeikove opave'ỹvape. Ha péva la jahupytyséva ñande. Así que péva ha'e peteĩ bendición jahupytýva hína ko'ág̃a jajapóramo pe esfuerzo. Pero aparte de eso, ikatu avei jajapo pe he'íva ñandéve Mateo capítulo 7, ikatu jahekami ñande Biblia-pe ha jaleéta oñondive Mateo capítulo 7. Jahekáta pe versículo 24. Mateo 7, 24. He'i upépe Jesús, Enterove che rendúva ha ojapóva la che ha'éva, ojogua peteĩ kuimba'e iñarandúvape, ojogapóva ita ári. Jahechakuaáva mba'épa iñimportantete entonces la ñamopyenda umi mba'e ñande ijapóva ñande rekovépe Ñandejára Ñe'ẽre, porque he'i upéicharõ ñanearandu ha'ete jajogapóva peteĩ ita ári. Peñeimahinávapa peẽ la, por ejemplo, la ñande róga ndorekói peteĩ buena base o naicimiento porãirõ, ha cada que yvytu hatãmi oku'epa hína, ajépa ñanemongyhyjetéta ha ikatu voi ho'apa ñande ári. Así que ndaiseguroietéta ha ndoko'aremo'ãi. Ha péicha avei ñande rekove. Ñande nañamopyendáirõ Ñandejára Ñe'ẽme umi mba'e ñahendúvare upépe ha umi ojevasáva Jehová voluntáre, ñande rekove iñinestávleta avei. Cualquier problema'i ha sarambi oikóta ñandehegui ha ndajahapukumo'ãi voi, ajépa? Pórke he'i haguéicha Jesús, jaháta pe tape hi'ánchovare oraháva ñehundípe. Upévare iñimportantete siémpre ñande la jajapo ko'ág̃a oĩ pe Jesús omanda va'ekue, jajapysaka porã umi mba'e Ñandejára ñanembo'évare. Ha upéicharõ entonces ko'ág̃ama voi jareko py'aguapy ha jaiko trankilove ko múndo henyhẽramo jepe provlémagui. Ajépa ke ñandeafekta jepi avei umi mba'e oikóva, péro jareko rupi Ñandejára gía ha ñañeha'ã rupi jaiko ha'e he'iháicha, ñambohovái porãve heta mba'e. Ha aparte de eso jareko peteĩ esperanza iporãva, entonces upéva ñanembopy'aguapy ha ikatu ñambohovái porãve umi situación ijetu'úva. Así que upéva ha'e tuicha bendición, porque a diferencia de otras personas que a veces ndoikuaáiva mba'épa ojapóta hekovégui o ndoikuaáiva moõtypa ohóta, ñande ndaupéichai. Por más que a veces ijetu'úva la situación, jaikuaa porã mba'épa ikatu jajapo ha mba'épa ñane ra'arõ tenonderã oty. Así que péva ñanembovy'aiterei ha ko'ág̃ama voi jaiko py'aguapýpe. Péro ndaha'éi sólo upévante. Ñande ñañeha'ãramo ndaha'éi ñahendúnteva, síno ke jajapo umi mba'e Jehová ñanembo'éva. Katuete hína javy'a ko'ág̃ama voi ha ko'ẽrõite Jehová ohechaukáta ñandeguerohoryha ha ikatúta jahupyty pe vída etérna. Pablo Fernández y por ahí tenéis conferencia. ha avei la atención que cada uno de nosotros tuvimos. Jaguareco oportunidad de escuchar una conferencia similar, así que están todos invitados. Hermano Fulgencio Fletes Cargo, ja Miguel Dehesa, lector. Entonces, ya purahéita pe purahéi número 145 ogueraháva peteĩ Ñandejára opromete peteĩ paraíso. Ya purahéi. Este día ya analizátava oñondivepa. Itema reiméta chendive pe paraísope. Iporã Lucas 23, 43 pe he'iháicha añetehápe ha'e ndéve ko este día. Reiméta chendive pe paraísope. Ha mba'érepa ñañe'ẽta. Bueno, ndépa sapy'ánte epensa jepi mba'éichapa ojeikóta pe paraísope? Ñañeimahináma upéva ningo ojapo porãiterei ñanderehe ha ñanepytyvõ avei ikatu hag̃uáicha ñanekyre'ỹve predikasiónpe. Upéicha rupi ko artíkulo ñanepytyvõta jajerovia mbareteve hag̃ua umi promésa Jesús ojapo va'ekuére entéro oñe'ẽrõ guare pe paraísore. Japarticipakuaa comentario rupive ha entéro ñaime invitado upevarã. Ñañepyrũ entonces ya hermano Miguel Dehesa omoñe'ẽmíta ñandéve pe capítulo párrafo 1. Jesús ha umi mokõi criminal ningo hetaiterei osufri kuri omano mbove. Ha oĩrõ guare hikuái pe yvyráre, umi kriminál oñepyrũ oñembohory hese. Upévare ikatu ñaime segúro ha'ekuéra ndaha'éi hague kuri idisípulo. Péro peteĩva okambia ha he'i voi Jesúspe, Jesús, nemandu'ákena cherehe reike vove ne rréinope. Mba'épa orresponde chupe Jesús? Ha'e he'i, Añetehápe ha'e ndéve ko este día, reiméta chendive pe paraísope. La Biblia nde'íri ñandéve péva pe kriminál oikuaa hague mba'épa pe Rréino yvagapegua, ha en rrealida Jesús nde'íri voi chupe oiketaha pe Rréinope. Upéva rangue ha'e oñe'ẽ kuri chupe pe paraísore. Mba'épa he'ise upéva? Jaleemínte Lucas 23, 39 al 43. Mávapa oleéta ñandéve upéva? Lucas 23, 39 al 43. Lucas Ramírez. Ha peteĩ umi criminal oñemosãingo va'ekue avei upépe oñembohory Jesús rehe ha he'i, Nde ningo pe Cristo, ajépa, ejesalvána upéicharõ ndejupe voi ha oréve avei. Pe ótro katu oja'o chupe ha he'i, Nde piko upéicharõ nderekyhyjeiete voi Ñandejáragui? Nde ningo rekastiga avei ko kuimba'e rejekastiga avei ko kuimba'éicha. Ñande ñamerese voi péicha jajekastiga japaga hag̃ua ñane rembiapo vaikuére. Péro ko kuimba'e ndojapói mba'eve ivaíva. Ha osẽ he'i, Jesús, nemandu'ákena cherehe reike vove ne Rréinope. Ha Jesús he'i chupe, Añetehápe ha'e ndéve, ko este día reiméta chendive pe paraísope. Entonces, mba'épa he'i ra'e Jesús pe criminálpe? Hermana Alicia. Jesús he'i chupe, Añetehápe ha'e ndéve, reiméta chendive pe paraísope. Peichaite. Muy bien. Ápe, hermana Fretes. Péro upéva nde'iséi de ke pe kriminál oikuaa hague mba'épa pe Rréino. Ha avei Jesús nde'íri chupe oiketaha pe Rréinope. Upéva rangue Jesús oñepyrũ oñe'ẽ chupe pe Rréino, pe Paraísore. Bien, entonces, hermana Nora. Ndaha'éingo la jaikénterõ pe Rréinope, no pe Paraísope he'iháicha Jesucristo, sino que he'iháicha Mateo 4:17 oĩ todo un proceso, en este caso arrepentimiento de, sus, de las malas acciones, ¿no? Así que péva peteĩ requisito oĩ hag̃ua pe Paraísope, upévare oñe, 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 oje'éma haguéicha ndaha'éi que Jesús he'i chupe reikóta hína pe Paraísope. Muy bien. Bueno, y claro, entonces ñandéve ha'e oñe'ẽ peteĩ mba'ére, pero ápe oaclaráta ñandéve pe segunda pártepe, pe segundo púntope oaclaráta ñandéve mba'e árepa ojerreferi ra'e. Párrafo 2 ñaleemi. Posiblemente pe criminal oñearrepenti va'ekue ha'e kuri judío. Mba'éichapa jekuaa upéva? Pórke ha'e he'i kuri pe ótro kriminálpe, Nde piko upéicharõ nderekyhyjeiete voi Ñandejáragui? Nde ningo rekastiga avei ko kuimba'éicha. Umi judío ningo oadora va'ekue peteĩ Dióspe añónte, péro umi ótro paispegua okatu oadora héra heta ótro dióspe. Upéicharõ umi kriminál ndaha'éirire judío posívlemente ha'e he'íta kuri, Nde piko nderekyhyjéi mba'e umi diósgui? Ótra pruéva ohechaukáva ko kuimba'e ha'éne hague judío ha'e ke Jesúspe oñemondo va'ekue oipytyvõ hag̃ua umi Israelpeguánte. Avei Ñandejára he'íma voi kuri umi israelítape ha'e omoingove jeytaha umi omanóvape, ha por lo vísto ko kuimba'e oikuaa kuri upéva. Ha'e oñemeñe'ẽ ra'e enkuénta Jehová omoingove jeytaha Jesúspe ogoverna hag̃ua Irréinope, ha oipota kuri Ñandejára omoingove jey chupe avei. Porandu he'i, Mba'érepa ikatu ja'e pe kriminál oñarrepenti va'ekuépe ha'e hague judío? Felipe. Pórke pe párrafo omensiona ke ha'e oikuaa Ñandejárape. Muy bien. Otro, otra razón, hermana Leopoldina. El arrepentimiento he'ise ovale upéva porque ha pe criminal oñembohorýkuri Jesúsre. Oñemosãingóva chupe, pero uno de ellos oñarrepenti ha upéicha rupi he'i Jesúspe, Nemandu'áke cherehe, he'i chupe. Reime reikévo pe rréinope. Ha he'i chupe Jesús, Este día ára ha'e ndéve, he'i chupe, nde'íri chupe ko'ag̃aite, este día ára ha'e ndéve, reiméta en el, en el paraíso, he'i chupe. Muy bien, hermana Hilda Duarte. Avei pe criminal oguerovia oĩha pe esperanza de resurrección. Muy bien. ¿Y otro detalle? Hermana Marta. Ha por lo visto ha'e judío ha'e porque he'i ohendu va'ekue he'i Jesús omoingove oguãe umi héntepe. Así que upévare he'i chupe che aimese avei nendive paraísope he'i. Así que se ve que es judío ra'e. Muy bien. Ha oĩ otro detalle avei. Hermana Catalina. Y aparte el, el rey del reino de Dios estaba todavía en la tierra. Entonces nunca pudo ser que él haya ofrecido el reino a los cielos. Era el paraíso en la tierra. Muy bien, ese detalle es muy bueno. O sea que aclara ahí el lugar donde va a estar. No, no es que va a estar en, bueno, no le voy a decir todo. Hermana Irma. Otro detalle he'ihápe que Jesúspe oñemondo oipytyvõ hag̃ua umi Israel pegua ha entonces Jesús oñe'ẽ hendive ha ome'ẽ peteĩ como se dijo, no? Ome'ẽ peteĩ esperanza. Upéva he'ise que ha'eva'ekue judío pe criminal. Muy bien, sí. A otro hermano Esteban. Mañape tangare avei. Ha avei Ñandejára he'íma voi kuri umi israelítape ha'e omyengovia jeytaha umi omanóvape. Pe enseñanza solamente umi israelita oenseña. Opavave las otras oenseña la inmortalidad del alma. Así es que nada que ver con lo que Jehová enseña. El diablo no le iba a enseñar a los inicuos que iban a resucitar. Muy bien, excelente. Sí, hermana Janina. Avei umi palabra oipurúva pe criminal ohechauka que ha'e ojerovia peteĩ Dios, no? Porque he'i ndekyhyjeiterei voi Ñandejáragui. Así que ha'e nde'íri ndepiko ndekyhyjéi mba'e umi Diosgui, ¿no? Como las naciones tenían muchos dioses, ¿no? Así que ha'e, o sea, él se refirió a un Dios. Entonces, ko ohechauka que ha'e judío. Muy bien. Entonces, ñande ombohapéma ñandéve mba'eichagua paraísopepa la oĩta hína, porque alguno pe he'i ñandéve yvate Jesucristo oĩhápe irréinope ha otro katu he'i otra parte. Pero ko'ã ko segundo, tercer párrafo pe hesakã porãitéta ñandéve. Jahechami. Pe criminal ha'e rupi judío, oiméne oikuaa kuri Jehová omoĩ hague Adán ha Eva peteĩ paraísope ko yvy ape ári. Upéicha rupi Jesús oñe'ẽrõ guare chupe pe paraísore, oiméne ha'e opensa kuri peteĩ jardín iporãitereíva oĩtavare ko yvy ape ári. Muy bien, porandu he'i. Jaleemína Génesis 2.15. Irma, ¿puede leer? He'i péicha, Ñandejára Jehová omoĩ pe kuimba'e pe jardín de Edénpe, omba'apo ha oñatende hag̃ua hese. Bueno, muy gracias. He'i péicha ñandéve, mba'érepa ñaime oiméne opensa ra'e pe criminal oñarrepenti va'ekue? Mba'éare opensáne ra'e? Clotilde. Y seguro que opensa de que Jehová omoĩ hague Adán ha Évape peteĩ paraísope ko yvy ape ári. Entonces Jesús he'írõ guare chupe pe paraísope oiméne ha'e opensa ra'e pe jardín iporãitereíva pero ha'eha ko yvy ape ári. Exactamente, ya hesakãmbaitéma ko'ág̃a. Ajépa, ndaha'emo'ãi hína Jesucristo ndive oĩta hína yvate umi 144 mil apytépe nahániri, sino ko yvy ape ári. La hermana Catalina oaclara peteĩ punto iñimportante va'ekuépe avei, he'írõ guare eh, pe tema sobre la resurrección ha'emo'ãiha kuri eh, yvágape, sino ko yvy ape ári. Muy bien. Y claro ma, jahecha ko'águi párrafo 4. La Jesús he'i va'ekue upe criminal-pe ñanemomandu'a ñande avei jarekotaha la esperanza ñaimévo pe paraíso-pe. Mba'éichapa jaikóta upépe? Bueno, ñaime ñaneimagina hag̃ua upéva ikatu ñapensa mba'éichapa ojeiko va'ekue Salomón tiémpope. Upérõ guare ningo la hénte oiko va'ekue trankílo Israélpe. Ha la Biblia omombe'u ñandéve Jesús tuichavéva Salomóngui, upévare ikatu ñaime segúro Jesús ha umi unhído ojapotaha ko yvy peteĩ paraísope, jaikotahápe trankílo porã ha iporãitereintemaha. Upéicharõ jepe, umi ótro ovechakuéra ojapo va'erã álgo ikatu hag̃uáicha Jehová opermiti chupekuéra oĩ pe múndo pyahúpe. Mba'érehepa ñanemopensa la Jesús he'i va'ekue pe kriminálpe? Mba'érehepa ñanemopensa la Jesús he'i va'ekue pe kriminálpe? Hermano Lucas Ramírez. Ha avei jarekoha la esperanza ñaimo pe paraísope, ajépa. Ha ápo chupe ñande hína mba'éichapa ikatu ñaimagina pe paraíso, ajépa, ha peteĩ lugar ikatutahápe jaiko tranquilo ja. Ha ápe oĩ pe ejemplo de Salomón. Salomón tiémpope ha'e kuri ajépa ogoberna guare oĩ kuri py'aguapy ajépa. Ha pe héra he'i oĩ he'iséna ha'eha paz. Muy bien. Ha upépe okompara Jesúspe. Jesús he'i voi okompara he'i apyvi hína alguien más que Salomón. Entonces ojerreferírõ upéicha ohechauka ñandéve. Hermana Ramírez. Al gobierno Salomón un tiempo, deja una parte. Ha gobierno oúva Jesucristo-gui opa ko yvy jerére entero la tierra habitada. Muy bien. Upéva la diferencia ipukúta todo para siempre. Muy bien. Un tiempo. Excelente. Ha, según jahecha pe párrafo peteĩ detalle hína iñimportánteva. Ha'éva hína Jesús-pe, solo Jesús. Mba'e otro detalle jahecha, hermano, hermano Ramón. Ha omomandu'áko chupekuéra pe Salomón tiémpope mba'éichapa oiko ra'e. Upéicha rupi Jesús he'i, Ápa oĩ uno tuichavéva chugui, ohechakuaáina mba'éicha va'erãpa fue porque pe tiémpo ogoverna hague Salomón oiko hague py'aguapýpe. Upéicha rupi ha'e he'i chupe oĩ ko'ág̃a uno ituichavéva chugui. Cierto? Ha pe detalle hína iñinteresante. Ha pe hermano Miguel. Pe párrafo omenciona que Jesús ha umi unhídondi ojapotaha peteĩ paraíso. Muy bien. Pépe hína ja ohechaukáma ñandéve la detalle iñimportánteva. Jahechave peteĩ subtémape mba'éichapa jaikóta pe paraísope, párrafo 5. Mba'éichapa nde reñeimagina ha'etaha pe paraíso? Ikatu oime repensa ojoguataha peteĩ párke iporãitereívape ha'e haguéicha kuri pe hardín de Edén. Ikatu oime nemandu'a avei umi profesía oeskrivi va'ekue Miqueas. Ha'e ningo he'i va'ekue káda uno ikatutaha jaguapy trankílo umi parrál máta guýpe ha ígo máta guýpe. La Biblia he'i avei ñandéve pe paraísope hembypataha la oje'u va'erã. Así ke epensa jave pe paraísore oiméne eñeimagina reimetaha peteĩ hardín iporãitereívape, ha ne mesa ári erekotaha atyraite tembi'u hetereíva. Eñeimaginamína mba'eichaitépa hakuãsýta umi yvoty porã porã oĩva pe ñúre, avei mba'eichaitépa ovy'áta ovy'apáta oĩva entérope voi. A lo mejor ikatu voi ehendúvaicha umi opukáva hína oñondivepa, umíva apytépe ikatu voi oĩ umi ne hénte térã ne amígo oikove jeýva. Ñande ningo ñaime segúro ko'ã mba'e oñekumplitaha, ni michĩmi voi ndajadudái ko yvýgui oikotaha pe peteĩ paraíso. Péro upéicharõ jepe jareko va'erã avei enkuénta oĩtaha heta traváho jajapo hag̃ua upépe. Mba'éichapa nde reñeimagina jaikotaha pe paraísope? Hay que hacer volar la imaginación, ¿eh? Hermana Marta. Ha chéve g̃uarã iporãitereíta, he'i oĩngo ápe umi yvoty hyakuã asýta, he'i. Ore roho jave Mercado Central-pe Miguel-ndi rohasa pe fruta, kóta ha hyakuã asykarai ha ro'e péicha, péicha ha más mejor la pe paraíso, así que es algo increíble la ñañeimagináva mba'eichaitépa. Peichaite, bien, muy bien. Hermana Luisa. Miqueas 4, 3 al 4, por ejemplo, he'i que cada uno ikatutaha jaguapy tranquilo umi parral ha higo mataguýpe. Ha upéva chemopensa kuehe astudiávo kóva ko parte ko arahakuete ñande jahasáva hína iporãite va'erã la upéicha ikatúramo entero jadisfruta ha jaguapy la ñande yvyramataguýpe. Ajépa, péichata hína. Hermana Hilda. Salmo 72-pe he'i que oĩta en abundancia ja'uvarã, así que javy'aitereíta pe paraísope porque nofaltamo'ãi ñandéve mba'evete. Peichaite. Bien. Ñamboñe'ẽramo umi texto-kuéra ogueve la ñane akã pytu'u, ñane apytu'ũ ñapensávo mba'eichaitépa ndofaltamo'ãi tembi'u entero mba'e ajépa. Así es que peteĩ condición neporãva jarekóta. Jahechami párrafo 6. Jehová ningo ñandekrea va'ekue ikatu haguáicha jadisfruta la ñande traváhogui. Ha pe Rréino de Mil Áño aja oĩta heta traváho ojejapo va'erã ko yvy ape ári. Por ehémplo, umi ohasáva pe jehasa asy guasu ha avei entéro umi oikove jeýva oikotevẽta ao, tembi'u ha oikotevẽta avei hogarã. Avei hetaiterei ñamba'apotaha ko yvy ikatu haguáicha oiko jeýgui peteĩ paraíso. Péro upéva ningo upeichaiténte voi kuri Adán ha Eva tiémpope, pórke ha'ekuéra okuida va'erã kuri pe paraísore ikatu haguáicha tuichave ohóvo. Ñande katu jarekóta ótro priviléhio, pórke ikatúta ñambo'e umi oikove jeývape, umíva apytépe oĩ umi ndoikuaái va'ekue mba'evete voi Jehovágui omano mboyve. Ha oĩ avei umi ha'e va'ekue Jehová siérvo péro omano va'ekue Jesús ou mboyve ko yvy ape ári, ha tekotevẽta avei ñambo'e chupekuéra heta mba'e. Porandu he'i ñandéve, Mba'e mba'épa jajapóta pe paraísope jahechakuaa pe tanga? Mba'e mba'épa? Mba'e mba'épa, hermana Marta? Ah, primero jareko pe privilegio jajapo pe ko tierra y peteĩ paraíso he'i. Ha otro privilegio jarekóva he'i umi millones, millones omano'akue jambo'éta chupekuéra he'i. Así que iporãiterei umi trabajo duro, pero eh, iporãitereíta. Ajépa. Ha, bueno, hermano Blaser. Importante y que nos acostumbremos a eso, ¿no? A disfrutar de trabajar con la organización de Jehová. Porque hetaiterei omba'apo con ko mundo pyahu, ¿no? Así que habrá que construir, preparar las cosas, ayudar. Pero todo lo que se haga será protegido por Jehová. ¿Por qué? Porque se hará acorde con su voluntad. Por ejemplo, ahora ko'ág̃a quizá peteĩ persona hace una casa, pero viene un terremoto y se lo tira al piso. O desaparece pe trabajo. Sin embargo, con mundo pyahu, todo será acorde con la voluntad de Jehová y protegido por él. Exactamente. Ha jahechávo pe ta'anga mba'e jahecha hína upépe. Mba'e jahecha hína upépe. Ha, hermana Alicia. La verdad que jahecha umi óga amoite punta pe cerro ári ha ko'ág̃a avei ojejapo la óga, pero oikórõ algún desastre natural ha upe tiempope ja ndoikovéima umíva, así que ikatúta jajeogapo oimehápe rei. Es cierto. Pero mba'e jahecha pe karai ao ha Fulgencio guapy hína upépe. Katu ñañeimagina ja. Hermana Nora. Ha oje'éma haguéicha jareko peteĩ trabajo iñimportanteitereíva ñambo'éta umi omanova'ekue antes que ou Jesucristo, por ejemplo, porque ikatu voi este ha ja'e ja'e chupekuéra este mba'épa qué cosas han pasado a partir de que ellos murieron en adelante, ¿no? Así que iporãitereíta la ñande trabajo ha oje'éma haguéicha con paz y tranquilidad y con la bendición de Jehová, por supuesto. Muy bien, excelente, hermana Catalina. El párrafo anterior decía que vamos a disfrutar de muchas cosas buenas y felices, pero vamos a tener que tener mucho trabajo que hacer. Tenemos que enseñar, coser, porque dice que tenemos que hacer ropa, cocinar para los hermanos, enseñarles lo nuevo que Jehová nos enseñó a nosotros ahora. Así que va a haber mucho trabajo que hacer. Peichaite, así es que ya javy'aitereíta. Jareko pe párrafo 7, ñahendumi. Ikatu ñaime seguro pe paraísope jaikotaha tranquilo, ndofaltamo'ãiha ñandéve mba'eve ha javy'ataha. Mba'éichapa jekuaa upéva? Porque ja'éma haguéicha Salomón ogobernárõ guare upéicha ojeikova'ekue Israélpe. Ha upéva ñanepytyvõ ñaimagina hag̃ua mba'éichapa jaikóta pe paraíso. Mba'éguipa ñaime seguro ha mba'érepa? Ha Ayelet. Ikatu ñaime seguro pe paraísope jaikotaha tranquilo, ndofaltamo'ãiha ñandéve mba'eve ha javy'ataha. Muy bien, excelente, Yayelen. Ha mba'érepa ñapensa upéicha? Mba'érepa ñaiméta seguro? Ah, hermana Fretes. Jaikuaa de que Salomón tiempo-pe ojeikova'ekue py'aguapýpe ha noñeikotevẽi ajépa. Pero Jesús ha umi 144.000 ogoberna vove jaiko porãvétantema. Upéva ahechuka de que mejor jaikóta Jesús ogoberna vove. Peichaite, muy bien. Jahasa pe siguiente subtema-pe, Salomón gobierno ohechauka mba'éichapa jaikóta pe paraíso-pe. Párrafo 8. David oescribi va'ekue peteĩ profecía ohechaukáva mba'éichapa la gente oikóta ogoberna vove peteĩ rey ikalidaitereíva. Py'ỹinte ñande jalee jepi predicación-pe upe profecía oĩva Salmos 37:11-pe. Ha oikoite upéva porque Jesús voi ocita va'ekue la he'íva upépe pe Sermón del Monte-pe. Ha upéva ñanepytyvõ ñantende hag̃ua upe profecía oñekumplitaha avei amo gotyove. Upéva ningo oñekumplíma va'ekue voi Salomón tiémpope, porque upérõ guare la gente ikatu va'ekue oiko tranquilo. La Biblia he'i voi pe yvýpe osyry hague kamby ha evyete. Upéva he'ise la gente oiko porãiterei hague upérõ guare. Ñandejára he'i va'ekue voi umi israelítape, Pesegíramo peiko che ha'eháicha, amoĩta py'aguapýpe pene retãme ha peñenóta peke kyhyje'ỹme. Ko'ã mba'e oñekumpli va'ekue Salomón ogovernárõ guare. Ha Jehová opromete avei kuri opataha umi hénte iñañáva. Jahechaháicha pe profesía oñekumplíma va'ekue voi yma ha oñekumpli jeytaha avei amo gotyove. Jaleemi Salmo 37, 10, 11 a 29. Ñahendumi pépe Ámbar. Ha Uriel oleéta ñandéve el versículo 20, 11 al 29. Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Bien. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Ha 29 he'i, Umi hembiapo porãvape oñeme'ẽta ko yvy, ha oikóta pype opa ára g̃uarã. Bien, gracias. Entonces, porandu he'i ñandéve. Che número, párrafo 8. Sí, atopa jeýma. Ñandéve la porandu. Mba'éichapa oñekumpli va'ekue Salmo 37, 10 ha 11 ha 29 Salomón tiémpope? Mba'éichapa, hermana Marta? Ha yma Salomón tiémpope la hénte oiko va'ekue trankílo he'i. Péro la Biblia opromete ñandéve pe nuévo múndope jaiko porãve porãvetaha Salomón tiémpogui. Muy bien. Ha mba'éicha oñekumpli, por ejemplo, he'iháicha pe Levítico 20, 24 al 26, 3 al 6-pe, ohechauka ñandéve mba'e condición-pa Jehová oha'arõ oĩ ikatu hag̃uáicha oiko ko'ãva. Ha Salomón tiémpope justo oiko upéicha. Hermana Jacielda. Upéva ningo oñekumplíma va'ekue voi Salomón tiémpope, pórke upérõ guare la hénte ikatu va'ekue oiko trankílo, ha la Biblia he'i voi pe yvy yvýpe osyrytaha léche con miel para, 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 para disfrutar de esa manera, ¿no? Sí, muy bien, ilustrativamente ajépa, hermana Clotilde. Jehová he'i kuri umi israelítape, Pesegíramo peiko che ha'eháicha, he'i, amoĩta py'aguapy. Entónse ha'ekuéra, ñande avei jaikoséramo trankílo porã, entónse ñande avei ñaneñe'ẽrendu va'erã Jehovápe, ha upéicharõ ndajakyhyjemo'ãi ha jaikóta py'aguapýpe trankílo he'iháicha pe texto, ajépa. Y con más razón porque Jehová he'i de que otermináta, opáta umi hénte iñañáva, he'i Salmo 37, 10-pe. Ha upéva oñekumplíta ko'ẽrõite. Exactamente, tuichave peteĩ forma global, hermano Esteban. Jahechaháicha pe profecía oñekumplíma va'ekue voi yma oñekumpli jeýta avei amo gotyove. Así que peteĩ garantía. Ya Jehová okumpli pe primera parte, Salomón reino. Así que ko'ẽrõitéma okumplíta avei. Muy bien. Jahecha ko'águi pe párrafo 9. Salomón tiémpope ojeko porãiterei va'ekue ha upéva oñemombe'u pe rréina de Sébape. Upéicha rupi ha'e mombyryetereígui oviaha ikatu haguéicha ohecha hesa tee rupi siértopa la oje'éva. Og̃uahẽ rire Israélpe pe ha ohecha rire mba'éichapa ofunsiona Salomón goviérno, ha'e he'i chupe, Ni a la mitad había sido noñemombe'úi ra'e chéve ovy'aiténe nde puévlo ha umi nde siervokuéra siémpre oĩva nendive ha ohendúva umi mba'e aranduete eréva. Upéicharõ jepe ñakomparáramo pe paraísore, entéro umi mba'e ohupyty va'ekue Salomón ndaha'eiete mba'eve pórke upépe ha'e la jaiko porãta rreálmente. Porandu, Mba'épa he'i va'ekue pe rréina de Seba Salomón goviérnore? Mba'épa he'i pe rréina de Seba, ermána Etelvina? Ha'éngo mombyryeterei oviaha ko ohecha hag̃ua ha pórke ohendu la Salomón rrikésa tuichaha ha la iñarandukue tuichaitereiha. Ha og̃uahẽrõ guare he'i ni la mitã noñemombe'úi chéve ra'e, he'i. Así es que ñañeimahinamína ñande Jesús ogoverna va'ekue yvy ape ári. Mundialmente, mba'eichaitétapa hína pe gobernación, mba'eichaitéta pe bendición. O si no, ikatu ñañeimagina ko'ág̃a voínte. Ñande nañañeme'ẽi en cuenta, pero ñande ñaime jave reunido, peteĩ clima especial oĩ. Ha umi hénte ndoikuaáiva he'i mba'eichagua hénte pio ko'ág̃a he'i, no, ohecharamo, porque che upéicha ojehu'akue ajuramórõ guare reunión-pe, no. Entonces, imaginémonos, cuando Jesús ogoberna vove, mba'eichaitépa javy'áta ha mba'eichaitépa oñekumplíta ko promesa, porque ha'e opromete. Exactamente. Pero oĩ experiencia sapy'ánte ñahendu ha jalee va'ekue he'i ha'ete voi ko oike peteĩ mundo diferente-pe he'i ou vove salón-pe. Ha péicha, mundo pyahúpe péichata. Ajépa. Jalee párrafo 10. Jesús ningo mombyry ohasa Salomónpe. Rréi Salomón ningo ojavy va'ekue heta vése ha amo ipahápe omombyry voi upe puévlope Jehovágui. Péro Jesús katu ha'e peteĩ governánte perfékto ha núnka ndojavýi ni ndojavymo'ãi. Ikatu ñaime seguro upeichaha porque Satanás voi oproba kuri upe heta veces, pero ha'e ohechauka mba'eichaitépa ifiel Jehovápe ha nunca ndohejamo'ãiha chupe. Ajépa javy'aite la Jesús ha'e haguére ñande rey. Mba'érepa ikatu ja'e Jesús mombyry ohasaha Salomónpe? Mba'érepa ikatu ja'e mombyry ohasaha Salomónpe? Hermana Janine. Pero idiferenteterei, no, porque rey Salomón ningo ojavy heta veces ha amo ipahápe omombyry omomombyry voi pe pueblo-pe Jehovágui. Pero Jesús katu ha'e peteĩ gobernante perfecto ha nunca ndojavýi ni ndojavymo'ãi. Esa. Péicha la diferencia tuicha hína ajépa ha ogana chupe Jesús mombyry. Si es que oĩta katuete peteĩ condición justo ha iporãva pero heta árare. Jahechave pe párrafo 11. Jesús ndive oĩta avei 144.000 persona ogobernátava hendive ha oipytyvõtava chupe ikatu hag̃uáicha oiko ko yvy peteĩ paraíso. Ha'ekuéra ningo ñandeichaguánte avei kuri ha ombohovái avei hetaiterei problema ha situación ijetu'úva. Upéicha rupi ontende porãitereíva mba'éichapa ñañeñandu ha ikatúva ñanepytyvõ. Péro mba'épa la ojapótava hikuái? Máva máva mávapa oipytyvõta Jesúspe? Máva máva. Ámbara. Y Jesús oĩta avei los 144.000 persona ogovernáta hendive ha oipytyvõtava chupe ikatu hag̃uáicha oiko ko yvýgui peteĩ paraíso. Bien, mba'érepa ikatu ja'e la añetehápe pe arreglo iporãiterei? Mba'érepa hermana Flora? Porque ko'ápengo he'i que ñandeichaguánte avei ha'ekuéra ha entonces ikatu voi ohasa heta situación ñande jahasánte avei. Así que upéva ñande favorpe porque ñanentendéta, ñanecomprendéta ha péa he'ise que ñanegobernáta con justicia. Muy bien, excelente. ¿Sí? Ha ko'ytevéntema pe arandu ome'ẽtava chupe chupekuéra Jehovápe oĩ rire hendive pe yvágape Jesús ndive. Ajépa? Así es que garantía total jaguerekóma pe sãmbyhy iporãitereítaha. Ko'águi jaguereko pe subtema mba'épa ojapóta umi ungido, párrafo 12. Umi 144.000 ningo orekóta hetaiterei trabajo Salomóngui. Ha'e ningo omanda va'ekue peteĩ paíspente ha oreko ipoguýpe unos cuantos millón de persona. Péro umi ungido oipytyvõta Jesúspe ogoverna hag̃ua ko múndo tuichakuére ha miles de millones de personas oĩ oikótava ipoguipekuéra. Ajépa impresionante la privilegio ome'ẽva chupekuéra Jehová. Mba'e trabajo-pa orekóta umi 144.000? Hermano Esteban Blaser. Hetaiterei trabajo, no? Ajépa porque Salomón omanda va'ekue peteĩ paíspente ha oreko ipoguýpe unos cuantos millón de personas. Pero umi ungido oipytyvõta Jesúspe ogoberna hag̃ua ko mundo completo tuichakuéra. Así que miles de millones de personas oikóta ipoguýpekuéra ha ojuzga ha ome'ẽ las cosas que necesita, trabajo, alimento, así que hay trabajo. Exactamente. Impresionante. Ajépa, hermana Irma. Por eso ápe he'i que Jehová ome'ẽ chupekuéra tuicha tuicha privilegio, porque ha'ekuéra ogobernáta Jesús ndive oipytyvõta umi sobreviva, los que sobrevivan a la gran tribulación ojapo hag̃ua pe paraíso, así que tuicha privilegio ha responsabilidad oguerekóta. Peichaite, muy bien. Sapy'ánte apensa umi congregación-pente. La ojedistribui porã la actividad, la asignación entero jaguereko cada uno. Ha mba'eichaitépa la congregación oñemaneja porãiterei, oho porãiterei, porque entero jacolabora. Ha osẽ porã entéro mba'e ha javy'ápa. Ha umi ungido ojapóta ko yvy tuichakuére katu tuichaiterei. Ha Jehová oipytyvõta entérope avei. Péro jahechave mba'épa ótra kósa párrafo 13-pe. Umi 144.000 ningo ha'éta rey ha sacerdote he'iháicha avei Jesús. Umi sacerdote Israelpe guare oipytyvõ va'ekue pe pueblope ikatu haguéicha hesãi ha oñemoag̃ui Jehováre. Ha he'iháicha la Biblia, pe léi ohechaukánte umi vendisión oútava. Upéicha rupi ikatu ja'e umi 144.000 ñanepytyvõtaha avei ñandéve ikatu haguéicha ñaneresãi ha ñañemoag̃ui Jehováre. Mba'éichapa oñekomunikáta hikuái ñanendive? En realida ndajaikuaái upéva, péro si ikatu ñaime segúro ha'ekuéra ñandegiataha ha siémpre jarekotaha la ñaikotevẽva guive. Porandu párrafo 13 he'i, Mba'érepa, mba'épepa ñanepytyvõta umi ogovernátava Jesúsndi? Mba'épepa ñanepytyvõta? Mba'e, mba'e ojapo umi yma umi sacerdote-kuéra yma ha mba'épe entonces ikatúta ojapo hikuái entonces hikuái? Eh, Clotilde. Que umi sacerdote Israel pegua oipytyvõ va'ekue umi pueblo-pe ikatu hag̃uáicha hesãi oñemo'ag̃ui Jehováre. Ha umi 144.000 ñandéve ikatu avei tuicha ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha ñaneresãi ha ñañemo'ag̃ui avei Jehováre. Ahora mba'éicha ha'ekuéra oñekomunikáta ñanendive, upéva ne'ĩra jaikuaa, pero ñaĩ seguro de que ha'ekuéra ñandeguia porãta ha ñanepytyvõta tuichaiterei jaiko porãve hag̃ua. Muy bien. Pepe, pe libro de Apocalipsis 21, 3 al 4 omyesakã ñandéve peteĩ detalle iporãva mba'éichapa la ñanepytyvõta. Un detalle, pero claro que más, más claro ikatúta upe rire. Pero mientras tanto, hermana Etelvina. Claro, ja'éma umi sacerdote israelita oipytyvõ va'ekue pe pueblo-pe en sentido espiritual ha físico, ajépa? Ha entonces ko'ã sacerdote oĩtava ha rey oĩtava Jesús yvágape ñanepytyvõta de la misma manera en sentido espiritual ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre ha en sentido físico upépe oñekumplíta Apocalipsis 21, 3 y 4. Nañanderasyvéima, nañamanovéima, así es que upéva la ojapótava ha'ekuéra. Muy bien, hermano Esteban. Avei en el tiempo de Israel, Ñandejára oguereko peteĩ róga, donde se comunicaba con el sumo sacerdote o con los profetas que él tenía a cargo. Bueno, Apocalipsis 21:3 he'i que Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra ha ha'ekuéra ha'éta ipuéblo, ha ha'e oĩta umi hénte. Así que Jehová se comunicará con su pueblo directamente. Pépe jahecha hína claramente peteĩ óga oĩhápe pe sumo sacerdote ojekuaa moõva, entonces ojeho ojehupyty la ayuda, verdad? Ha pe he'iháicha hermano Esteban iclaro porãiterei, Ñandejára róga oĩta ha avei oĩta ñanendive ñanepytyvõta hag̃ua. Pero upe rire a lo mejor jaikuaáta hína pe nuevo mundo-pe ñanemba'eichaitétapa la ñanepytyvõta. Pero ko'ág̃a jaikuaáma nañanderejamo'ãiha. Bien, iporãiterei ko'ã ko parte avei ha jahecha pe mba'épa ojapo va'erã umi ótro ovechakuéra oĩ hag̃ua pe paraísope. Jesús he'i va'ekue umi ogovernátava hendive ha'eha peteĩ ovecha aty mbovymíva. Péro upéi he'i va'ekue avei orekóta ótro ovechakuéra. Upéicharõ jepe ko'ã ovecha ndaha'éi ku oĩva separádo ojehegui, síno omba'apo oñondive peteĩ ñe'ẽme. Ha osegíta hikuái péicha pe paraísope, sólo ke pe ovecha aty mbovymi térã umi unhído oĩtama yvágape ha umi ótro ovechakuéra katu orekóta la esperánsa oikóvo pe paraísope ko yvy pára siémpre ko yvy ape ári. Péro upearã tekotevẽta ojapo hikuái heta mba'e. Jahechamína mba'épa la ojapo va'erã. Porandu he'i, Mba'épa Jesús he'i va'ekue la ijovechakuérare? mba'épa he'i Jesús ijovechakuérare? Felipe. Que ha'e orekóta otro ovechakuéra aparte de sus ovejas. Sí, ha mba'e he'i hesekuéra? Hermana Fretes. Que ha'ekuéra omba'apóta oñondive peteĩ ñe'ẽme he'i. Ha pe ovecha mbovymi oĩta hikuái yvágape, mientras que pe otra ovechakuéra orekóta pe esperanza oikóvo ko yvýpe para siempre. Bien. Estuve ñe'ẽmi pe situaciones. Ko'ág̃a mbovy jahecháva hína. Mba'e japilla. Omba'apóta oñondive ha hermana Etelvina. Juan 10, 16 oaclara he'i que peteĩ ovecha atýntetaha mokõivéva, peteĩ pastor poguýpe, ha omba'apóta oñondive. Ha he'íma haguéicha ko Clotilde mba'éicha omba'apóta hikuái umi ungido yvágape. Ha ñande ovecha otrakuéra ko yvy ape ári. Entonces, a continuación oaclaravéta ñande hína mba'épa umi trabajo ojejapótava. Es cierto, pero la importante va a ñandéve ko'ág̃aicha ko'ág̃a oikoháicha, ko'ág̃a oiko péicha, pe ovecha peteĩva ha pe otrova junto omba'apo hikuái. Unidad. Péa oĩva siempre. Ha ko'ag̃aite peve oĩ unidad. Ha péape unidad oĩta avei pe mundo pyahúpe. Exactamente. Péva la he'íva ñandéve hína. Ndaipóri aparte aparte hína ha'ekuéra ha pe yvy pegua parte umi ovechakuéra. No, oñondive. Péva la he'íva ñandéve. Ajépa. Pero jahecha mba'épa mba'épa la junto ojejapótava. Párrafo 15-pe. Pe criminal ojejukava'ekue Jesús ndive ndorekóiva'ekue tiempo ohechauka haguã oagradeceha pe oportunidad oñeme'ẽva'ekue chupe, pero ñande si jareko upéva. Por ejemplo, jareko la oportunidad jatrata porãvo umi ungido-pe ha ñaipytyvõta ñaipytyvõvo chupekuéra. Jesús ohechaukava'ekue voi orekotaha en cuenta mba'éichapa ojatrata chupekuéra ág̃a ñande jugáta vove. Ha mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi ungido-pe? Peteĩ forma he'íhina jaapojávo pe predicación. Upearã ikatu jaipuru umi herramienta ome'ẽva ñandéve hikuái. Por ejemplo, pe libro Jaikóta vy'ápe para siempre! Ndépa aipuru porã hína ko herramienta? Oiméramo ndeguerekói ko'ag̃aite peteĩ estudio bíblico, ikatu oñeha'ãmbaite ekonsegi hag̃ua peteĩ jepe, ha upearã eofrese va'erã estudio bíblico ikatúvape guive. Porandu he'i, Mba'éichapa ikatu ñaipytyvõ umi unhídope? Hermana Marta. Ha ko'ág̃a ñande ñaipytyvõ japredikáva, ajépa? Jahechaháicha pe hermano pe la última vez ojestudia'akue Atalaya ha'ékuri heta pastilla oreko. Ha ko'ág̃a opredika ha'e mba'éichapa farmacia-pe ohokuéva, así que jaaprovechapaite feria, jaha jave ñemba'ejogua, calle-re, de todo momento. Siempre jareko algo ñande bolsillo viste jajapo la cartita'i, así que jaaprovechapaiteva'erã. Muy bien, peichaite hína, eh, hermano Esteban. Y no debemos subestimar, porque Jesús cree que hasta peteĩ vaso de y, dice, que, o sea, que hagamos en favor de los hermanos de Cristo, no pasará desapercibido. Así que si uno puede hacer peteĩ carta nomás, bueno, ahí por ahí te Ah, si puede hacer más, mejor. Ja, pe párrafo omoĩ ñandéve peteĩ meta, ¿no? Si usted no está dando un curso de la Biblia, ¿puede hacerlo? Bueno, ikatu, hágalo. Porque no es responsabilidad solamente de los precursores o de los ancianos, siervos ministeriales. Opavave oguereko la oportunidad de ayudar a otros. Cada vez es más sencilla la enseñanza. La puede impartir cualquiera de nosotros. Hasta un publicador no bautizado puede hacer un curso bíblico. Así que ponernos la meta. Muy bien. Ha upévare pe parte de mba'éichapa ikatu jasegi pe hermano ejemplo, hermano Esteban ya oindicáma ñandéve algo, pero mba'éichapa ikatu jajapo. Hermana Marta de Marta Ramírez. Ah, ya, ya coger la oportunidad ñamongetávo a alguna persona ndi katuete jaofrece el estudio bíblico. Porque es la única forma para saber la verdad acerca de Jehová y su propósito. No hay otro medio. Bien. Ha ápe ipuntual avei peteĩ kósape. Hermano Ramón. Ikatu jaipytyvõ upéicha, pues jareko herramientas, aje. Por ejemplo, ohechakuaáina nde jareko ko ko kuatia eh, javy'a para siempre, aje. Jaipuru upéva ñamo jahechaka jaína ojopoháicha pe ilustración ñamombo'e hag̃ua ñande rapichakuérape. Muy bien. Ha che térã otro pe ogustáramo no, pues che acontinuáta libro pe otro pe antendeve. Mba'éichapa ñapychõ. Hermana Marta. Si oñeñe'ẽ pe unidad ajepakue. Entonces, pues ve, es como si fuera que nañaime unido, sino que omanda ñande pe jaipuru hag̃ua pe jaipuru va'erã. Exactamente. Péicha hi'arive ifacilve oreko video entero mba'e ja. Merarã ikatu ojapo estudio péva pe libro-pe jarekóvape, pe folleto ha merarã mitã ikatu ombo'e otro-pe upévagui porque isencilloiterei. Ajépa. Bien, excelente. Jaikuaáma entonces pe ta'angápe mba'e jahecha hína pe hermano ojapo. Felipe. Ha jahecha upépe pe hermano ombo'e pe cliente-pe. Ha mba'e oipuru hína ha'e. Jimena. Oipuru pe herramienta pyahu ñane organización ome'ẽ ñandéve, ¿no? Así que ha'e ofrece peteĩ curso bíblico seguramente al farmacéutico, ¿no? Así que ha'e oipuru pe oportunidad ha'e orekóva opredika hag̃ua. Peichaite. Muy bien. Así que ñane obediente ramo, entonces jaha hína en unidad pe ungido he'íva mba'éichapa jajapova'erã. Iñimportante hína péva. Párrafo 16. Ñande ningo ko'ág̃ama voi ikatu ñañeha'ã ha jaiko Jehová oipotaháicha. Natekotevẽi ñaha'arõ og̃uahẽ ra'e pe paraíso upearã. Por ejemplo, ko'ág̃ama voi ñañeha'ãva'erã ikatu hag̃uáicha ñaneonrrádo, ñandefiél Jehovápe, ñane ermanokuérape ha ñane ména térã ñane rembirekópe. Ko'ág̃ama voi jajapóramo ko'ã mba'e ifasilvétama ñandéve jajapo hag̃ua upéva ág̃a ñaime vove pe paraísope. Avei ñañeha'ãva'erã jareko umi habilida ha kualida ñaikotevẽva upépe. Porandu he'i párrafo 16. Mba'épa ikatu jajapo ko'ág̃ama voi ñaime hag̃ua pe paraísope? Ko'ág̃ama voi, hermana Cata. Ko'ág̃ama voi he'i ñande ñañeha'ãva'erã jaiko Jehová oipotaháicha he'i. Natekotevẽi ajépa ñaha'arõ hína og̃uahẽ ra'e pe paraíso upearã, sino que he'i ko'ág̃ama voi ñande ñañeha'ãva'erã ñane honrado, ñane fiel Jehovápe, avei ñane hermanokuérape ajépa ha umi omendáva ajépa oñeha'ãva'erã avei orrespeta iména hembirekópe ko'ág̃ama voi ha ko'ág̃ama voi jajapóramo ko'ã mba'e jepe ifacilvéta ñandéve jajapo hag̃ua upéva ág̃a ñaime vove pe paraísope. Muy bien, excelente. Hermana Janina. Avei ko párrafo ohechauka peteĩ artículo, ajépa, ha ñanemokyre'ỹ, no, jajapo hag̃ua algunas cosas. Por ejemplo, he'i que ikatu ñañeha'ãmbaite ñamantene ñane róga ipotĩva he'i, no. Avei ikatu jajeofrece ñamopotĩ hag̃ua ñane Salón del Reino, no. Y, bueno, ñande jaikuaa que ko'ág̃a o sea, se hicieron trabajos ñane salón, pues, ¿no? Así que ikatu jajeofrece, ¿no? Ñamba'apo hag̃ua ñane salón, ¿no? Sabemos que, por ejemplo, heta hermano omba'apo ñane salón ha avei upéi omopotĩ ñane salón. Así que Muy bien. ani japerde oportunidad, ajépa. Ha avei ko artículo ohechauka que ñande ñañeha'ãmbaite ñande ñanekatupyryve ñaporombo'e hag̃ua ha ñañeha'ãmbaite ñasẽ predicación-pe. Así que anima a hacer todo lo posible Jehovápe g̃uarã, ¿no? Así que avei Jehová se acuerda de aquellas personas o y siervo-kuérape hasy, ¿no? Porque he'i que si no pueden hacer algunas cosas, bueno, hacer lo posible para estar preparados para enseñarle a los resucitados. Muy bien. Justamente pe artículo he'i voi pe párrafo, ehecha pe artículo ha hérava, reimépa preparado reiko hag̃ua pe mundo pyahúpe oĩva ko revista-pe voi, pe ikatu pereko upéva avei, térã por vía internet. Ha añetehápe oĩ jave peichagua trabajo oje okaru'arã umi hermano omba'apóva salón-re, por ejemplo, upéicharõ oñekontribui umi hermano jañemoĩ chupe gaseosa térã algunas cosas ho'u'arã hikuái, entonces oipytyvõ oipytyvõmba. Ajépa, eh? Entonces oĩ unidad en el sentido de apoyo al arreglo, ajépa. Pero jahechave pe párrafo siguiente, el 17. Iñimportante avei ñanemandu'a ndovaliha ñañeñandu culpable umi mba'e vai jajapova'ekuére yma. Jesús ningo ouva'ekue omano ñanderehehápe ha upéicha rupi Jehová ikatu operdona ñandéve ñande pekadokuéra. Ndajepurumo'ãi ningo añete upéva de excusa jasegi hag̃ua japeka jajaposégui reínte. Péro oime rire japeka ra'e ha jajapóma la tekotevẽva guive ñanemoĩ porã jey hag̃ua Jehovándi. Por ehémplo, ñañe'ẽma umi ansiánondi, ñañearrepenti ha jahejaite la jajapo va'ekue ikatu ñaime segúro Jehová ñaneperdonáma hague. Jesús ningo he'i va'ekue voi, Che ndajúi ajerure umi ihústovape oñearrepenti hag̃ua, síno aju ajerure umi pekadórpe toñearrepenti. Ha'e ojesakrifika rupi ñanderehehápe enterovéva jareko la oportunida Jehová ñaneperdona hag̃ua. Mba'érepa ndovaléi ñañeñandu kulpávle umi mba'e vai jajapo va'ekuére yma? Mba'érepa ndovaléi? Hermana Nora. Porque jareko va'erã en cuenta que Jesucristo oumano omano ñanderehehápe, ojapo peteĩ sacrificio tuichaiterei oñeperdona hag̃ua ñande pecado. Así que ñañearrepentirõ este, ndajapensái va'erã umi mba'e vai jajapo va'ekue porque eso es contraproducente ikatu voi que nos saque las ganas de seguir adelante y seguir haciendo las cosas bien. Así que péa jarreconoce'arã que Jesús ovaleiterei pe sacrificio ojapo va'ekue ñanderehehápe. Exactamente. Muy bien. Ha hermana Fretes. Avei ñakomete rire algún pecado, entonces ñañeha'ãva'erã jajapo ikatumíva ñañemoĩ porã jey hag̃ua Jehovándi. Mba'éicha upéva jajapóta? Ñañe'ẽ umi anciánondi ha ñañearrepenti ha jaheja umi mba'e vai jajapo va'ekue. Entonces ñaĩta seguro de que de seguro Jehová ñaneperdonáta. Peichaite. Pe Isaías 55, 7 pe he'i ñandéve upéva. Ohejaite pe mba'e vai. Ajépa. Hermano Esteban. No, es otro ñuja del diablo, ¿no? Otra trampa. Que una persona no se perdone a sí mismo, si Jehová lo está perdonando. Si ya se arrepintió, si oheja pe pecado, opáma, ya está. Sacrificio de rescate está para eso. Ahora, no está para que lo usemos como excusa para practicar el pecado. Así que, como dice Isaías, pe iñañáva toheja hembiapo vai ha anive opensa ivaívare. Peichaite. Bien, jahasa párrafo siguiente con el subtema Nde ikatu reiko para siempre pe paraísope. Eñeimahinamína mba'épa oikóta ojepotáramo, ojetopáramo pe paraísope pe criminal oñearrepentiva'ekuéndi. Seguro ningo pevy'a peagradesetereíta pe sacrificio ojapova'ekue Jesús ñanderehehápe. A lo mejor ejeruréta voi chupe tomombe'u ndéve algún otro detalle ha'e ohechava'ekue Jesúsre omano mboyvemi. Ha avei mba'éichapa ha'e voi oñeñandúkuri Jesús oprometérõ guare chupe oĩtaha pe paraísope. Ha'e katu a lo mejor oporandúta ndéve mba'éichapa ra'e umi ára paha la mba'e mba'épa oiko ko ñane tiémpope. Ajépa iporãite pe priviléhio jarekótava ñambo'évo pe paraísope peichagua héntepe. Mba'érehepa eñemongetase pe criminal oñarrepenti va'ekuéndi? Mba'érehepa? Hermana Irma. Seguramente si jaguerekóramo la oportunidad de hablar hendive ikatu ñañeporandu mba'éichapa ha'e ohendu mba'épa oiko Jesús nde, mba'éichapa Jesús ojapo, mba'éichapa ha'e otoma la promesa Jesús ojapóva chupe. Heta pregunta ikatu jajapo chupe, ikatu ñamombe'u también ñane experiencia personal. Exactamente, muy bien. Ikatu ñaporandu chupe algunas cosas, eh? Mba'éichapa la situación upe tiempo-pe. Heta mba'e. Mba'éichapa ra'e umi gente upe tiempo-pe, hermana Etelvina. Claro, además de eso, igustaitemi ñambo'e peichagua persona-pe, no? Porque ko'ág̃a voínte a veces ñambo'e umi persona ñandeja'épe amo imposible humanamente niko chugui testigo. La javaieterei, ikatu oime ñande voi upéicha ra'e. Ha sin embargo mba'éichapa okambia, mba'ére okambia? Porque he'iháicha 4, 22 al 24, ñamonde o omonde hikuái pe nueva personalidad conforme Jehová oipota. Entonces, ñañeimahinami ñambo'évo pe añetegua ko malhechor-pe ha ha'e oaceptávo pe Jesús sacrificio ko'ág̃a oikove hag̃ua eternamente. Ajépa iporãite. Ajépa nde. Heta mba'e ikatu ñapensa ajépa. Ha iporã upéva ñapensa upéicha avei. Pahaitepegua ñahendu 19. Pe paraísope núnka ndajajavorrimo'ãi. Upépe ikatúta jaikuaa hetaiterei héntepe ha jarekóta avei heta traváho jajapo hag̃ua. Péro la iporãvéva entéro mba'égui siémpre jarekóta la oportunida jasegívo ñaaprende Jehovágui ha ikreasióngui. Upéicha rupi káda día jajayhuvéntantema chupe, ha ñande py'aite guive jaagradeséta chupe ome'ẽ haguére ñandéve la oportunida jaiko hag̃ua pára siémpre pe paraísope. Aguyje hermano ñande lectura porãitére, hermano Miguel. Ha porandu ipahapegua he'i, Mba'érepa ndajajeaburrimo'ãi pe paraísope? Mba'érepa ndajajeaburrimo'ãi ñande kaigueta Uriel? Porque vamos a disfrutar del paraíso en la naturaleza, que va a haber mucha paz. Y además va a haber muchos animales que podemos jugar con ellos además. Claro, muy bien. Otra, otro. Ah, hermana Luisa. Ha avei jarekóta heta mba'e, heta trabajo jajapo va'erã ha así que ndaikatumo'ãi jajaburri. Pero avei apensa kuri la heta trabajo-re, ko'ág̃a por ejemplo che ja che edad-ma ndaikatuvéima ajapo heta mba'e. Pero upépe arekóta fuerza ha salud ha ikatúta ajapo la heta trabajo. Exactamente, sí pues. Fechaite hína, hermana Hilda. Jarekóta la oportunidad ñaaprendevévo jahávo ikatu hag̃uáicha ñambo'e umi resucitado. Muy bien. Hermana Nora. Ha ojehechauka como se muestra pe ilustración pe jarekóta tiempo jajapo hag̃ua umi mba'e ñandegustáva ñandéve. Por ejemplo, pintura, ikatu voi música, jaaprende instrumentos, heta mba'e a pesar, aparte de todo el trabajo que jarekóta pe paraísope, jarekóta avei tiempo jaaprende hag̃ua umi mba'e ñandegustáva. Exactamente, ¿eh? Felipe. Ha avei ikatu jarecorre umi lugar ko'ág̃a ndaikatúi jaha. Peichaite, hetaiterei mba'e jaguereko. Bueno, mba'éichapa ñarrespondéta porandu peteĩva he'i, mba'éichapa jaikóta pe paraísope? Mba'éichapa? Ikatu ñanemandu'a Salomón tiémpore, ajépa? Ha pe hermana Hilda. Jaikóta vy'ápe, py'aguapýpe ha jarekóta abundancia ja'úvarã. Muy bien. Sí, hermana Marta. Jarekóta la oportunidad avei aprendévo cosa pyahu, por ejemplo, ko'ápe la revista pere ñapinta térã otra cosa jajaposéva. Upéi los animales oñondivepa todos en paz. Ha opomía ñanembovy'a ñandéve porque ko'ág̃a ikatúi upéicha jaiko oiko los animales. Peichaite, muy bien. Ha mba'éichapa ñanepytyvõta umi ungido jajapo hag̃ua ko yvýgui peteĩ paraíso? Mba'éichapa ñanepytyvõta umi ungido? Hermana Etelvina. Ñanemohesãita en primer lugar, ñanemombaretéta, ome'ẽta ñandéve umi ñaikotevẽva. Ko'ág̃a ñamba'apo ha ñanekane'õ ha a veces jareko sa'i ja'uarã ha umícha, no? Ñandery'ái, ñandero'y ha upépe nahániri, nahánimo'ãi. Antes umi sentido-pe ñanepytyvõta ha avei ñanemo'ag̃uivéta Jehovágui. Muy bien. Ha ipahapegua porandu, mba'épa ojapo va'erã umi ótro ovechakuéra oĩ hag̃ua pe paraísope? Marta. Ha ñande primero ahí ya ya aprovechapaite japredika, ajépa ñamombe'u umi ótrope en cualquier momento, en cualquier lugar, jaaprovechapaite ikatu hag̃uáicha avei ha ñakambiáma cada uno ñande lája o si no ñane obediente, upéicha ifacilvéta ág̃a amo tove. Peichaite, muy bien, hermano Ramón. Oĩ ko parte he'íva reĩpa preparado. Ha ajépa upéicha rupi ko'ág̃a jajepreparáma hína pe mundo pyahúpe g̃uarã. Upéva heta ñamba'apóta jajapo hag̃ua salón, ñamba'apo hag̃ua hermanokuérandi ha avei he'i oúrõ umi superintendente he'i ko upépe ñamongaru hag̃ua avei ñamoĩ chupe ilugarcito ajépa. Así que ko'ág̃a voi jajepreparáma hína oúrõ g̃uarã pe mundo pyahúpe mba'éichapa jaiko va'erã. Muy bien. La ñaaprendekuaaiterei ko tema, así que japurahéita pe purahéi número 22, pe Reino ogoverna tou katu. Upéi peñembo'e mávape otokara'e nachemandu'ái. Katúpa peje chéve Kevin mávapa ndaikuaái. Bueno, jahecháta ñembo'e japurahéi aja. Pe. roĩ ko este día roagradecévo ndéve pe enseñanza neporãva reme'ẽva oréve ha orembopy'arorýva, porque añetehápe orembo'e mba'épa oikóta ko'ẽrõite. Rohecháma voi heta mba'e oñekumplímaha oikóvo ha upéva rohendúvo ha avei hína roaprende pyahúva avei rohechakuaa nde rekuidaha entérore ikatu hag̃uáicha pe esperanza imbareteve ohóvo cada uno-pe. Pende espíritu oipota, roipota entonces oĩ enterovetévandi roiméva ko congregación-pe ikatu hag̃uáicha ore kyre'ỹve pende servicio-pe ha romba'apo umi ungido-ndi rojapóvo ne voluntad. Gracias mante upévare ha roñembo'emi avei umi hermano-kuérare oĩhápe terremoto Turquía-pe oiko haguéicha térã otro henda rupi oĩ heta mba'e vai oikóva. Añetehápe ha'ekuéra oikotevẽ avei nde pytyvõre. Ha pe Cuerpo Gobernante-re avei rojerure repytyvõmi hag̃ua chupekuéra ikatu hag̃uáicha oñatende porã avei umi oiko oikohápe situación ijetu'úva. Perdón rojerure ore falta-re Jehová ha ko ore rekove entero roheja nde poguýpe ha roñembo'e ndéve Jehová ko'ãicha Jesucristo reraitépe. Amén.